Adi Laksmana. Meh-mehan antuk prétanira sira Jatayu sampun prapta marikanang Wisnu Loka. Uduh, wiakti. Wiakti, wiakti. Jalan, jalan, Adi, jalan. Mangkana lampah sira Rama Déwa. Antian mangké saritana atena marikanang. Ira wataking wanara awija-awija. Aku bodoh bisa berbicara manusia. Halo, halo ibu-ibu, halo bapak-bapak. Halo ibu-ibu, halo bapak-bapak. Aku bisa berbicara manusia. I love you, darling. I love you. I love you. Mangkana tingkah sing bener. Enong pramuka sakti manten. Awija-wijah sira nara prasama. Oh, aku bisa berbicara manusia. Iya. Saudara sira marma. Oh, enak, enak, enak pada ujaya. Raden Paman. Ya, kita wenara para sahabat. Enak mangké kita ajaga-jaga marikanang Wisnu. Apan sira tuan abdi lumaku apedek di pangkajan sirang legawi. Siap! Legawa. sira Rama Déwa mulat ri kahananing wanara petang. Antian apa kang prayojana? Jangan di sini, jangan. Jangan di sini. Duduk, duduk ya. Wanara. Pasang tapi. Ratu Batara Rama. Pasang tapi sira Maruti. Apa kang ana prayojana didining ulun apedek ri pangkajan sira ngrampah. Maruti. Kita tinuda kaya mangku. Iki ana simsim alit mawa denta. Paman, paman Maruti. Né nyenada bungkung pabunjingan gelah. Apa, Paman? Kemu aturang ring Ida Déwi Siti Ratu. Dumadak anaké buka paman sida kacunduk, kacunduk. Waduh. Sadéla. Sira Maruti mangké abdi alumaku. Angruh ramanira Déwi Sita. Enak mangké pamuliha pamantuka maring kanang kedatuan. Maruti, yatna, yatna kita namong jiwanta. Sadéla. Wah, lah pada sida. Waduanku bersama. Enak kita merangkul bersama. Apaning ulun abdi lumampah mari kanang Alengkapura. Roh ramanira Déwi Sita. Mangké lah kita ajaga-jaga mari kanang Sita. Kuber sira Maruti Sita anglaraken rontek mayu. Aji panglayang. Goodbye, goodbye, goodbye. Goodbye, goodbye. Lengengaken rapak ira Maruti Sita. Antian mangké caritana mari kanang. Sama langsung. Kaliwaran sira Prabu Rahwana. Kaliwaran sira Déwi Sira Trijata anak ira sira Wibisana. Susu nyangke sinyo gadinge kembang. Kita bulan tumangga. Sekar Gadung, sekar maring ambarané. Kulité nyandat gading. Mijil sira Déwi. Atawan-tawan tangis. Luir kadi wangsa patra tumibeng watu. Remek apasah kahanan sira Déwi. Aratu. Lila, lila, ya, lila, lila, ya, kayun lila. Sisi Trijantung. Rasa nénten mrasidayang suku anaké Bapa Galah. Sakit, sakit. Anaké Bapa Galah. Duaning sampun sué Ida Sang Rama nénten mriki, napi, napi kuaran. Ratu Déwi Siti. Dumadaké sida gelis rauh Ida Sang Rama. Dumadak ngiring-ngiring sareng titiang. Sareng titiang ngriki malila cita, malila-lila ngiring taman. Jalan, jalan Déwi Trijantung. Mangkana sira Déwi Sita. Alis tuh ayu. Wangkana prapta sira Prabu Rahwana. Ih, paliwara, megat. Megat, paliwara, megat. Megedi, megedi, megat. Ad. Ad. Kat. Oh iya, masih kat. Sing tawang sira Rahwana apya marana. Ih, cening Trijata. Eh, cening Trijata. Megedi. Luas, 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 luas. Megat, megat, megat. Megat, énggal, énggal. Énggal, énggal. Énggal, énggal. Tawang aji lakar ngaroman. Déwi Sita. Déwi Sita. Wéh, uli joh. Uli joh suba mabo Déwi Sita. Wih, boné. Siap mih ngalih. Wéh, paling melah. Jani lakar ngaroman ajak Déwi Sita. Déwi Sita. Don sira Rahwana kaya mangké. Kala suba ngajap-ngajap I Déwi Sita, apang ada dini di Alengka Cisaya. Jani suba ada dini. Bé suba dipurun. Adi Déwi Sita. Yén adi nyak tekén beli, apa ja adi tagih? Indomaret dini lakar gaénang di sangsit. Khusus tuh buat adi Déwi Sita, yén nyak adi tekén beli. Apa bén? Pelabuhan. Pelabuhan ané gedé, ané liu lakar ngelah pipis, beli ngaénang dini di sangsit. Tuh, kéto masih. Yén adi dot madagang di peken, di peken sangsit. Apa ja adi dotang, beli ané lakar meliang. Kuala nyak adi tekén beli. Dogén matenai anaké buka adi tagih. Yén bates mobil Alphard idang anaké buka beli. Ngalihang beli sugih. Ngrenep purin beliné. Apa buin batas Alphard? Hotél matingkat-tingkat, beli ngidang lakar ngaénang anaké. Sira. Adi, adi, pelabuhan sangsit lakar adi lakar gaénang. Apa buin ada anggota DPR RI? Kala sapin adané. Ketua DPRD Provinsi Bali, Dewa Made Mahayana, SH. Tepuk tangan masyarakat Sangsit. Pelabuhan Sangsit dumugi mamargi antar program pemerintah Gubernur Bali Bapak Wayan Koster. Apa buin ada Ketua DPRD Provinsi Bali ané lakar ngontrol, ané lakar, apa adané to, nyayagang. Dumadak. Beli ngaénang. Beli ngaénang pelabuhan di Sangsit. Da adi sumbang kekaya. Kuala adi nyak tekén beli. Pelabuhan Sangsit terjadi. Tepuk tangan. Sira. Iya. Rahwana nasta dama kita. Rahwana. Apa, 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 apa? Pas liu Rahwana mesuang munyi. Apa sih I Déwi Sita sing ja ulap kén kasugihan Rahwana. Cutet. Alih nak luh lénan. Déwi Sita sing suka lakar marabian ngajak I Rahwana. Sampunang, sampunang wirosa aji. Bangayang titiang ngrerembi, ngrerembi Ida Déwi Sita. Kén. Nitih cening lakar ngrerembi Déwi Sita kéto. Nah, nah. Yén saja nyak, nyak Déwi Sita tekén aji, ulian cening, apa cening ketagih? Yén cening dot ngalih kurenan, dini lakar aliang bapa di Sangsit, to ada komang kobra, to lakar aliang bapa. Kéto masih lamun sing kanggo besik, dadua lakar aliang bapa. Oh, kéto nyadi upuh. Aji Agung. Sampunang, sampunang, sampun. Titiang wantah maosake, maosake. Dumadak Dewi Sita kayun, kayun marajiang sareng sampun. Wah, enak mangké kawi gitu sira Prabu Rahwana. Ingetang, ingetang cening. Yén nyak lakar magenep baan aji. Rahwana matuahan Maruti. Tuan. Mocar sira Maruti. Uduh Ratu Dewi Sita. Titiang boya ya Prabu Rahwana. Titiang Maruti. Maka kanti rabin Palungguh Cokor Ida Sang Hyang. Sané mangkin titiang makta ali-ali. Sing semalik mawon. Niki katur, katur Ratu Dewi Sita. Ratu sira Dewi Sita rika anan sira Maruti amau ali-ali. Paman. Paman, Paman Maruti Suta. Nika mula saja bungkung babuncingan gelang sareng ibu Ida Sang Rama. Anak suba anaké buka gelah ngrima. Né jani, né ada sekar. Aturang, aturang ring Ida Sang Rama. Dumadak sida labda karya nyén pabaktin paman. Prasida mawali kacunduk ring Ida Sang Rama. Oh. Ratu Dewi Sita. Yan tuh kaya mangkana enak kita lungu. Mangké sira Maruti Suta, apiaminto ning kakenak ramang watoking raksasa engkéné marikanang Langkapura. Paman Maruti. Enak gitu. Ayu nunaning pariat. Ira Dewi Sita mamut. Pamunika marikan paman. Oh. Mangké sira Marut Suta, apiaminto nakena karamaning wataking raksasa marikanang Taman Asoka. Mangké abdiang ngawi bencana marikanang Taman Asoka. Rotek maya. Timbelah daya. Segera. Ya, tepuk tangan, tepuk tangan, biar semangat. Wanara petang, aman, isak asik. Awas, lampu tuh, lampu, lampu, aduh, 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 aduh. Ya, pencar. Mangkana krana mitang kamanang.